Асессиа аилатәара аартуа Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба аринахыс апарламент аҿы ҳҳәынҭқарра ахада ихаҭарнакс дахьыҟарҵаз идиныҳәалеит, иусураҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Убасгьы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр адиректор хада Ираклий Хынҭәба атеатртә ҟазара арҿиараҿы илагалази аԥсуа-аурыс культуратә еимадарақәа реихаҳараҿы иусуреи рзы апарламент ахьӡала аҳаҭыр шәҟәы ианашьан. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз раԥхьатәи азҵаара ишьақәыргылоу аҳәынҭқарратә баџьа азакәан апроект иазкын. Иара излаҳәо ала, уи аиҿкаарақәа ахазхаҿуаа анаплакыҩцәа иршәалоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аџьазы иреиҵаӡоу ауалафахәы 60 мааҭ артәоит. Уи ахаҭыԥан аҳәынҭқарратә баџь зыԥҵәо алагалоуп. Ари азакәан апроект актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. По плану 24-го года было запланировано размер поступления государственной пошлины в республиканский бюджет 166 миллионов рублей. По факту поступило 279 миллионов рублей. Основные виды, по которым поступает государственная пошлина, это четыре группы юридических значимых действий. Первая группа — это в сфере нотариата, нотариальное заверение договоров. А в основном ещё три группы, это связано с деятельностью государственной миграционной службы, это выдача рабочих виз, выдача разрешений на привлечение рабочей силы, выдача разрешений на работу. Основные поступления по государственной пошлине в бюджет поступают именно по этим четырём группам юридически значимых действий. Убасгьы азакәанԥҵаҩцәа имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьаҭарала Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩс дшьақәырӷәӷәоуп Алиас Ҭраԥшь. Всецело осознаю ту ответственность, которая с этим доверием на меня возлагается, и обещаю своей деятельности оправдать это доверие. Вместе с тем хочу сказать, что те пожелания и рекомендации, которые были озвучены и на комитете, и на сессии парламента, обязательно будут мной учтены при осуществлении моей трудовой деятельности. Огромное вам спасибо. Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариа ақалақь ргыларатәи кодекс азы азакәан апроект дазааҭгылеит. Иара иазԥхьагәанаҭоит аиланхарҭатә ҭыԥқәа рҿы аобиект апроект азуреи аргылареи раан аҭыԥантәи аҳәынҭқарратә мчқәа ақәшаҳаҭымкәа аус ахацыркра мап шацәку. Убасгьы азакәан апроект излаҳәо ала, иҳәынҭқарратәуи иҳәынҭқарратәыми аекспертизақәа нарыгӡалоит. Адепутатцәа актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы аӡыргаразы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект рыдыркылеит. Уи амаининг азы амыругақәа аӡыргара рзура азин ҟанаҵаӡом. Аԥсны аграждантә кодекс аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект иазааҭгылеит адепутатцәа. Он касается того, что не наследуют ни по закону, ни по завещанию иностранные граждане и лица без гражданства, которые боролись или борются против независимости и государственного суверенитета Республики Абхазия, планировали, подготовили, развязали войну против Республики Абхазия, а также принимали участие в вооружённых формированиях, подразделениях военной полиции, правоохранительных органах, иных структурах Госсовета Грузии во время оккупации Республики Абхазия Госсоветом Грузии в период 14 августа 92-го по 30 сентября 93-го или оказывали иное содействие оккупационному режиму Госсовета Грузии, в том числе Автономной Республики Абхазия, её структурам, участвовали в военных, боевых и полицейских действиях против Республики Абхазия. Ну, значит, ограничения, они были, мы статью, значит, расширили, включили туда лиц без гражданства, включили, значит, в примечании мы расширили круг лиц, включили, значит, членов семей иностранных граждан и лиц без гражданства, ну, кто считается, значит, кто там развязал войну и так далее, кто участвовал и оказывал содействие оккупационному режиму Грузии. Значит, также мы сделали порядок формирования и ведения реестра в отношении лиц, которые не имеют права наследовать. Ну, так называемые недостойные наследники, которые будут формироваться указом президента. Асессиа аилатәараҿы актәи ааԥхьараҟны автотранспорт аҳәынҭқарратә шәҟәҭагалара еиҳа изырманшәалаша азакәан апроект рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.